Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin sampai wasal bi ajma'ina halaman 3. Wa ba'du fahazihi muqaddimatun fi ilmil arabiyyati mutammimatun di masail al-jurumiyati. Wa ba'du sareng dina sabanda maoskeun basmalah, hamdalah, sholawat sareng salam ka Nabi. Fahazihi maka ari ieu al-mustahdziratu fi zihni muqaddimatun eta permulaan dina naon fil ilmil arabiyyati dina ilmu bahasa Arab. Makana kan nama lain dari ilmu nahwu ilmu arabiyah ilmu qawaidil i'rab. Limasail ajurumiyati kana pirang mutammimatun tur anu nyampurnakeun limasail ajurumiyati kana pirang-pirang masalah kitab jurumiyah. Takunu barina kabuktosan itu mutammimah wasitotan eta janten pelantaraan bainaha di antara mutammimah wa baina ghairiha sareng di antara salianti itu mutammimah minal mutawwalati halna tetep tina pirang-pirang anu diperpanjang pembahasanna. Nafa'a mugi maparing manfaat saha Allahu Gusti Allah ta'ala mahaluhur Allah biha kana itu kitab biha kana itu hazil muqaddimah kama barina sapertoskeun perkara nafa'a parantos masihan manfaat Allah bi asliha kana asalna itu kitab mutammimah fil hayati dina waqtos hidup wa ba'dal mamati sareng dina sabada pirang-pirang kematian. Innahu sayaltos namusi Allah qaribun eta anu caket mujibun tur anu nyumponan memenuhi ad-da'awati kana pirang-pirang doa. Ya Allah tindak anu caket anu nyumponan anu maijabah kana pirang-pirang doa. Al-kalamu ari ngaran kalam huwa eta ari itu al-kalam al-lafdu eta lafaz al-murakkabu anu disusun itu lafaz al-mufidu tur anu maindahkeun itu lafaz bil wadi kalawan dimaksud bil wadi kalawan dimaksud sareng logatna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du sareng dina sabada maoskeun basmalah sareng salam ka Kanjeng Nabi. Maka ari ieu al-mustahdziratu fi qaddimatun eta fi ilmil arabiyyati dina ilmu bahasa tur anu nyampurnakeun di masailil ajurumiyati kana pirang-pirang masalah kitab jurumiyah.
Itu mutamima wasitotan eta janten pelantaraan bainaha di antara di antara saling minal mutawalati hana tetap tina pirang-pirang anu diper saha Allah Gusti Allah ta'ala mahaluhur Allah mutamima kama barina sapertoskeun perkara nafa'a masih manfaat Gusti Allah fil hayati dina waktu hidup wa ba'da mamati sareng dina kira-kira kematian qaribun eta nu caket mujibud da'wati tur anu nyungkonan kana pirang-pirang doa al kalamu ari kalam wa eta ari tu al kalam alam eta lafaz al mutamu rawan dimasuk dari dibaca pada wisnunya ramuroja wisnu ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du musannif setelah membacakan basmalah, hamdalah, sholawat, salam salam ka Nabi. Kata musannif fahazihi muqaddimatun, ieu kitab teh permulaan. Permulaan kitab Mutamimah teh permulaan awal, permulaan kitab. Dina naon permulaan teh fi Arabiyati dina ilmu bahasa Arab. Makanya nama lain dari ilmu nahwu ada 3. Yang pertama dua ya, yang pertama ilmu Arabiyah, yang kedua ilmu qawaidil i'rab. Hiji ilmu nahwu sebutanna teh, yang pertama ilmu Arabiyah, yang ketiga ilmu qawaidil i'rab. Saur musannif ieu kitab teh permulaan dina ilmu bahasa Arab. Mutamimatun tur penyempurna ieu kitab teh. Penyempurna kana naon li masail al-jurumiyati kana pirang-pirang permasalahan kitab jurmiyah. Jadi kitab jurmiyah Mukhtasar Jidan disempurnakan ku ieu kitab namanya kitab Mutamimah. Jadi ieu kitab teh penyempurna kitab Mukhtasar Jidan. Tuh anu bisa diaos kurang. Takunu wasitotan baina bari buktos ieu kitab Mutamimah teh jadi perantara, jadi wasitoh. Jadi pelantara antara kitab Mutamimah jeung lain selain kitab Mutamimah minal mutawwalati dina kira-kira kitab anu diperpanjang. Kata musannif nafa'allahu ta'ala biha kama nafa'a bi asliha fil hayati wa ba'da mamat. Semoga Allah memberikan manfaat karena ieu kitab teh sapertoskeun Allah parantos masihan manfaat karena asalna ieu kitab itu kita Mukhtasar Jidan al-Ulumiyah teh ya. Iraha fil hayati dina waktu hidup na musannif wa ba'da mamati sareng dina sabada mautna musannif. Ieu musannif ngadoa ka Allah, ya Allah mugi ieu kitab teh manfaat sapertoskeun Allah masihan manfaat karena kitab asalna nyata kitab al-Jurumiyah Mukhtasar Jidan. Dina waktu hidup abdi kata musannif ataupun sudah meninggal manfaat. Karena salah satu amalan anu terus mengalir meskipun sudah meninggal karena yang 4-nya. Terus deh dalam kitab naon deh Mukhtarul Hadis ada 4 amalan meskipun sudah meninggal akan terus menerus mengalir. Yang diantaranya meninggalna ada masih berhubungan dengan di jalan Allah. Jadi maut nate aya hubungan di jalan Allah. Keur perang, keur ngaos maut, insya Allah maut lagi bakal syahidnya. Matina masih berhubungan dengan di jalan Allah. Yang kedua kan sedekah jariyah. Sedekah jariyah, sedekah mewakaf, anu wae bentuk sedekah anu jariyah terus ngalir. Itu meskipun kita sudah meninggal, pahalana akan terus mengalir. Anu ketiga yaitu ngawurukan
Jadi ngawurkan kana ilmu, ya, memberikan ilmu kepada orang lain sambil mengamalkan kana ilmu. Itu ngajar, diajarkan ilmu, kabatur menyebarkan ilmu sambil mengamalkan ilmu. Menyebarkan hungkul, diamalkan tentang hari manawan, menyebarkan ilmu ongkoh sambil mengamalkan. Insya Allah, jikalau kita sudah mengamalkan ilmu, kita menyebarkan ilmu, mengamalkan ilmu, ya, pahalanya akan mengalir meskipun sudah meninggal. Yang keempat, warajulun, saya mau kene, warajulun taroka waladan solihan fahuwa yad'ulah. Seorang laki-laki meninggalkan seorang yang sudah meninggal, yaitu ketika meninggal beliau meninggalkan anak yang soleh. Itu jadi meninggalkan anak yang soleh yang ketika ayahnya, orang tuanya sudah meninggal, anaknya terus menerus mendoakannya. Jadi ada 4 bentuk amalan, bentuk pahala akan terus menerus mengalir meskipun sudah meninggal. Yang pertama, matinya masih berhubungan di jalan Allah, syahid, ya. Yang kedua, sedekah jariyah. Yang ketiga, menyebarkan ilmu sambil mengamalkan ilmu. Yang keempat, meninggalkan anak yang solih yang mendoakan. Nah, gitu. Innahu qaribun mujibud da'awat. Sesungguhnya Allah itu dat yang dekat, yang selalu mengijabah setiap doa kita. Jadi setiap doa kita pasti diijabah. Cuma anu langsung diijabah, anu kehalangan, kurang dosa, ngebatin dosa. Jadi jadi fakta teh dicumporna telat. Gitu. Wisnu ngadoa setiap malam tahajud, ngadoa kurang teu dijabah. Buat teuing bisa jadi ada dosa yang menghalangi. Masuk masalah al-kalamu wal lafdhu murakabu fi bil wadi, masuk mulai karena Allah. Kan dalam judulnya al-kalamu wal lafdhu murakabu fi bil wadi, udah cukup. Kalam, ada kalam, ada kalim, ada kalimat. Gitu. Kalam suatu perkataan, ya, atau suatu bentuk ucapannya sudah sempurna sekira kumpulnya lafaz murakabu fil wado. Kalau kalim itu kumpulnya isim, fi'il, haraf, bahkan lebih banyak. Kalau kalimat satuan dari kalim. Zaidun itu kalimat isim. Yang suruh itu kalimat fi'il. Lam itu kalimat haraf. Pokoknya ada kalam, ada kalim, ada kalimat. Kalam suatu lafaz yang sudah sempurna sekira kumpulnya lafaz murakab mufid wado. Kalim kumpulnya isim, fi'il, haraf, bahkan lebih banyak. Yang ketiga ada kalimah. Kalimah satuan dari kalim. Zaidun humpul itu kalimat isim. Yaqumu yansuru kalimat fi'il. Laisa haisu kalimat apa? Harap masuk dorob, ya. Terus nanti banyak lam itu kalimat harap. Hal kalimat harap. Kalam terkait kalam, harkat dalam lafaz kalam bisa dibaca 3. Pertama didomahkan kulam, ya. Jadi pembahasan kalam ada 3. 1 didomahkan kulam maknana al-ardu sumpahnya, ya. Al-ardu sumpah, tanah yang tandus. Yang kedua dikasrokan kilam, al-jarohatu artinya luka. Yang ketiga dibaca patah,
yaitu al-kalam maknana aya 5. Mana lamun al-kalam dipatahkeun kapna hakatna dipatahkeun maka maknana aya 5. Hiji kalam ceuk lugo, kedua kalam ceuk fikih, katilu kalam ceuk usul fikih, kaopat kalam ceuk mutakallim atau ahli tauhid, yang kelima kalam ceuk nahwu lugawiyun usuliyun jadi kalau kalam kapnya dipatahkeun dibaca kalam maknana ada 5. Yang pertama kalam ceuk lugoh. Apa sih pengertian kalam ceuk lugoh? Kullu ma afada min kitabatin au isyaratin au qadin au nusobin au lisalin halin. Setiap perkataan, setiap perkara anu memberikan faidah atau baik dari tulisan au isyarah atau isyarah au qadin atau pitina kecangredan tatalian au nusobin ataupun dari kata ceban au lisanin halin atau napiku lisan kata kalam. Contoh tina tulisan no smoking berarti ulah rokok. Kata kalam berarti kayak ngobrol, ulah rokok gitu. Wisnu misalkan di WC no smoking, tulisan gitu. Kata kalam kayak ngobrol, ulah rokok di dia. Kayak gitu kalam melalui tulisan. Itu yang kedua isyarah. Tah isyarah. Kudu repeng di nama. Atau isyarah. Kalam itu gitu disebut banget itu isyarah. Baik mata, kedipan mata, kicepan mata isyarah. Ya, wisnu ngicepan ajis. Isyarah itu teh. Isyarah. Nah isyarah fi tarafil aini fi ta'aliha isyarah tabansumin walam tatakallam. Banyak ya kira-kira. Isyarah ku juru mata. Ya isi ngalangkung ceup eta isyarah. Diceupan ku soca ku isyarah. Pertama kalam teh bentuk tulisan. Aya tulisan pampang no smoking, jangan rokok. Kayak ngobrol, ulah rokok di dieu. Itu kayak gitu. Berarti kalam kudu lisan. Kedua ku isyarah, baik ku mata, kedipan mata. Yang ketiga ku cecangredan, bentuk Italian. Berarti ulah lewat ka dieu nya tekan jalan teh dihalangan ku awi Italian kalam ulah ngalewat ka dieu. Karena kan bisa dibuat tubruk diangkatkeun dipindahkeun dalungkeun. Eta kalam ceuk lugoh bentukna cacang redah jalan ada jalanan ku awi Italian tahu Italian lah seperti tanceban kami Italian ami ulah anu ngaliwat ka dieu teh kayak mang ulah ngalangkung ka dieu kayak kitu eta teh. Nah kalam ceuk lugoh bentukna cacang redah Italian. Yang keempat au nusob kata ceban makana kan dina tanah kita orang lain diciri anak kunaon ku paseknya bawa tangkal kecil lah eta naon kalah berarti imah kurang maka itu ataupun rumput supaya tidak diambil ke batu kan ditunaan tancaban kita di kampung-kampung kan aya jukut kan kita punya sapi 50 misalkan Wisnu teh punya kebun supaya rumput nata aya anu ngarit ku batur disimpenan tanceban tancep di dieu luhurna di sisirahan ada mel naon kunaon udang daunan kunaon ya tanceban eta kalam mang ulah ngarit di dieu inti nama kitu ngan kalam ceuk naon ceuk lugoh bentukna katanceban au lisanin atana piku lisan langsung tidak langsung. Jadi bentuk kalam ceuk lugoh ada 5 bentuk. Pertama ku tulisan, kedua ku isyarah, yang ketiga bentuk nate ku
cacang redan. Yang keempat bentuk nakutakan ceban. Anu kalima kulisan langsung kulisan. Lah kabur. Ada kalam langsung. Yang kedua ada kalam cek fikih. Kullu ma abtala salata min harfi mubhimin kaki minal liqayati wa minal ayati au harfaini wa illa yufini. Setiap perkara anu matang ngabatalkeun kana salat gitu. Min harfi mubhimin tina saharap anu masahan paham. Kaki seperti lapan ki. Allah Akbar. Ki batal. Karena ki mengandung makna. Ki kudu ngajaga anjeun. Wisnu salat Allahu Akbar ki batal. Karena ki mengandung arti ki kamu harus menjaga. Au wa'i minawi ayat di antara apa i Allahu Akbar i mengandung arti kamu harus menjaga artinya. Raksa setiap perkataan anu ataupun setiap perkara anu ngabatalkeun kana salat atanapi dua harap meskipun teu mengandung arti. Anu katilu kalam cek usul fikih al-lafdzul munazzalu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'jizu walau bi aqsari suratin minhu al-muta'abbadu bi tilawatihi. Kalam menurut usul fikih al-lafdzul lafaz al-munazzalu anu diturunkeun al-lafdzul munazzalu kasaha ala sayyidina kapimpinan urang sadaya Muhammadin tegasna Muhammad Nabi Muhammad al-mu'jizu anu nyarehkeun al-mu'jizu walau bi aqsari suratin minhu meskipun pang pondok-pondokna surah al-muta'abbadu bi tilawati anu jadi ibadah ku dibacana nyata Al-Qur'an. Jadi kalam cek usul fikih adalah pengertian Al-Qur'an. Al-lafdzul munazzalu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'jizu walau bi aqsari suratin minhu al-muta'abbadu bi tilawati. Eta kalam cek usul fikih. Pengertian Al-Qur'an teh asal lafaz anu dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi anu ngelehkeun ka musuhna anu janten mujizat. Kitu al-mujizu meskipun pang pondok-pondokna surah naon pang pondok-pondokna Al-Kautsar itu ada 2 surah. 2 ayat atau 3 ayat? 3 ayat. Meskipun pang pondokna surah al-muta'abbadu bi tilawati anu jadi ibadah ku dibacana itu Al-Qur'an. Jadi Qur'an meskipun dibaca ge mendapatkan pahala, meskipun teu terang kana artina, meskipun naon ngadangukeun insyaallah bakal mendapatkan pahala. Berbeda jeung hadis ya. Gitu makanya malah bedanya Al-Qur'an dengan yang lainnya. Al-Qur'an mah al-muta'abbadu bi tilawati jadi ibadah ku dibacana. Gitu. Tapi meskipun bentuknya sangat luar biasa, tapi ketika ada orang lain sedang sholat kita membaca Al-Qur'an wayahna suarana di pelan-pelan. Takut ngaganggu kajami anu nuju sholat paling minimal makruh hukumna. Karena ngaganggu kalau sholat meskipun baca Al-Qur'an kan sayanya, tetapi orang cakap jeung sholat kita membaca Al-Qur'an pelan-pelan. Jangan disengaja Bismillahirrahmanirrahim. Ngaganggu kalau sholat bisa jadi haram hukumna. Minimal makruh karena mengganggu konsentrasi orang yang sedang sholat. Meskipun bacaan kita merdu, bacaan kita fasihan, tapi ketika dekat dengan orang yang sedang sholat, usahakan suara tadi pelan-pelan saja. Itu kalam. Kata jadi apabila kalam kapnya harkatna dipatahkan kalam 5. Pertama lughah, kedua fikih, yang ketiga usul fikih, yang keempat mutakallim, ahli tauhid. Kalam menurut ahli tauhid, menurut mutakallim yaitu sifatun qadimatun qaimatun bi dzatihi ta'ala laisat biharfin wala sautin. Sifat anu heubeul anu tumetek di datna Allah taala anu sanes sora sanes non diharapin wala bukan harap bukan suara.
Itu kala menurut mutakalim. Yang kelima ada kala menurut nahwu yang kita pelajari, yaitu majtama'a fihi quyudul arba'ati minal lafdi wal murakkabi wal mufidi wal wadi. Jadi kala menurut ilmu nahwu yaitu perkara yang narima kumpul kaid anu opat, lafad, murakkab, mufid, wado. Itu kala menurut nahwu. Jadi apabila kapna dipatahkan aya 5 makna jis. Yang pertama kalam cek lugo, kedua kalam cek fikih, yang ketiga kalam cek usul fikih, yang keempat kalam cek mutakalimah di tauhid, yang kelima kalam cek nahwu. Yang kita pelajari dalam kitab ini adalah kalam menurut ilmu nahwu, yaitu majtama'a fihi quyudul arba'ati minal lafdi wal murakkabi wal mufidi wal wadi. Perkara anu 5 kumpul kaid 4, yaitu lafad, murakkab, mufid dan wal lughawiyun. Mengapa musannif mendahulukan kalamnya tebabun i'rab, mendahulukan kalam? Kenapa? Li annal kalama huwal maqsudu bi ilmin nahwi. Li annal kalama sarang li annal kalama huwal maqsudu bi'ilmin nahwi li annal kalama huwal maqsudu bi'ilmin nahwi. Katakan di alasan musannif mendahulukan membahas kalam karena sungguhnya kalam eta nu dimaksud ku ilmu nahwu anu majtama'a fihi quyudul arba'ati minal lafdi wal murakkabi wal mufidi wal wadi. Perkara anu kumpul kaid 4, lafad, murakkab, mufid, wado. Makanya syarat pembuatan kalam ada 4, lafad, murakkab, mufid. Syarat kalam kudu bisa menjadi kalam jikalau kumpulnya lafad, murakkab, mufid, wado. Teu aya hiji mung aya 3 moal janten kalam. Yang pertama lafad menurut lughah ator huwar radhiyo kadar-kadar ngalungkeun ninggang lughah mah ka umum. Istilah as-sautul mustamilu ala ba'dil sarang as-sautul ba'dil hurufil hija, suara anu mencakup karena sebagian huruf hija yaitu lafad. Itu suara, bukan tulisan, berarti suara. Zaidun, ada tulisan dalam papan tulis Zaidun, tidak dibaca oleh kita, tulisan doang. Itu bukan lafaz, karena lafaz itu suara yang mencakup dari sebagian huruf hija. Ya, contoh masjidun, masjidun lafaz bukan? Lafaz. Kenapa? Karena lafaz masjidun, kata masjidun diambil dari salah satu huruf hijaiyah yang 28, 9, 30. Jadi lafaz masjidun, kata masjidun itu diambil dari salah satu huruf hijaiyah yang 28. Kita katakan masjidun, itu baru lafaz. Suara yang mencakup dari sebagian huruf hijaiyah. Masjidun itu lafaz.
Zaidun, Muhammadun itu lafaz karena kata Muhammadun diambil dari salah satu huruf hijaiyah. Kumaha upami aya suara tapi timbulna anu goer akil atau nabi tidak benda mati kemudian kita menghikayatkan itu mah isim saut. Apabila ada suara yang suara timbulnya dari benda mati ataupun hewan yang tak berakal, kemudian kita menghikayatkan, kemudian kita mengikuti. Contoh, suara monyet kumaha? Nya suara ayam. Ayam teh disada. Kumaha? Kongkorongok. Ku kita diikuti. Kongkorongok itu isim saut. Suara yang timbul dari hewan yang tak berakal, kemudian kita mengikuti, kemudian kita menghikayatkan. Ada domba disada ba, kita mengikuti ba, itu kita mengucapkan ba itu isim saut. Ya, ataupun benda mati ikuti oleh kita, plak misalkan, plak itu kan, tadi isim saut. Bukan dia, apa namanya? Bukan gitu. Ku kita diikuti, plak. Nah, kita menyebut plak itu isim saut. Jadi gambaran isim saut ada dua. Satu, suara yang timbul dari hewan yang tak berakal, kemudian kita mengikuti. Domba, ba, bisa ada domba. Kita mengikuti, ba, itu isim saut. Yang kedua, benda mati, plak, diikuti ku kita itu isim saut. Ataupun suara pedang, jatuh pedang, preng, ngepreng, jalan, preng bisa ada. Ku kita diikuti, preng, itu isim saut. Sebagaimana dalam Alfiyah, wa ma bihi khutiba kilo mim mushbihi ismil fi'li saut tayyuj'alu kazalladi ajdahi kayatan kakob wa zambina nau'aini pa wa qad wajab. Kemana wajibna? Tidak apa kenu wa ma bihi khutiba ma la yaqilu mim mushbihi ismil fi'li sauta yuj'alu kadzalladhi ya kan kakob wa zambina nau'aini fa wa qad wajab. Banyak orang tapi serang itu orang bisa bingung kemana. Jangan wujudkan adamnya. Ikutan. Wa ma bihi khutiba ma la yaqilu mim mushbihi ismil fi'li sauta yuj'alu kadzalladhi ajdahika ya kan kakob wa zambina nau'aini fa wa qad wajab. Aini ikutan gunan. Isim saut, suara yang timbul dari benda mati ataupun hewan yang tak berakal kemudian kita diikuti, itu isim saut. Jis malam-malam kayak au-auan diikuti ku ajis ajis ngobrol itu isim saut. Itu suara domba ukuran ikuti, itu isim saut. Nafiyah wa ma bihi khutiba ma la yaqilu min mushbi ismil fi'li tudayuj'alu kadzallazi ajdahi kayatan kaqom wa zambinan nu'an fa wa qad wajab. Itu lafaz ya. Jadi lafaz itu suara yang mencakup dari sebagian huruf hijaiyah. Yang kedua murokab kebagi dua, ada lugah, ada istilah. Lugahna wad'u syai'in ala syai'in sawa'un kanat ala jihati subuti am la. Istilahna ma tarokkaba min kalimataini fa'aksara, lafaz yang tersusun dari dua kalimat ataupun lebih banyak. Zaidun qaimun, zaidun satu, qaimun satu, digabungkan zaidun qaimun itu murakkab, lafaz yang disusun. Nasoro zaidun, gabungkan nasoro zaidun itu murakkab ya. Mufid
Mufid mana kebagi dua, ada logo ada istilah. Logo ma'afada istilah itu mah apa? Real? Hah? Logo? Hari logo Mas tufida min ilmin aw min malin labdiri. Istilahna kalimatun kullu ma afada faidatan tamatan bihaitsu yasunu sukutu minal mutakallimi wa sami alaiha. Intina mufid maka hartos ku kita ku urang anu ngucapkeun teu kedah dilanjutkeun deui dan sahartos orang lain anu mendengarkan teu kudu naroskeun deui kahartos ku batur kahartos ku pribadi. Itu mufid. Kita berpidato ku pribadi kahartos ku mustamiin kahartos, itu mufid. Sehingga kita yang mengucapkan tidak perlu neraskeun deui, orang yang mendengarkan tak perlu bertanya deui, mufid kahartos. Makanya diusahakan lamun Wisnu ngobrol si mufid, ku Wisnu kahartos, ku orang lain kahartos. Nah, itu mufid. Yang keempat, waldo. Makna wala terbagi dua, ada bil arabi bahasa Arab, ada bil qasdi, ada dimaksud. Makanya kalau Wisnu sedang tidur terus ingat apa namanya? Hah? Macalokan misalkan tertidur gak ingat Zaidun qaimun. Zaidun qaimun itu bukan kalam karena tidak dimaksud. Orang yang mabuk berkata Zaidun qaimun, termabuk itu bukan kalam karena tidak dimaksud. Karena sejis kertidur aja teh kertidur tibrak ngobrol Zaidun qaimun, kertidur itu bukan kalam karena tidak dimaksud, karena tidak wado. Harus baca bukan kalam karena tidak dimaksud, itu dihajar. Perkataan yang tidak dihajak, tidak dimaksud, gitu. Anu teu dimaksud, teu dihaja itu bukan kalam, karena bukan waldo. Jadi syarat pembuatan kalam ada 4. Lafaz murokab mufid wado. Syarat kalam kudu murokab mufid wado kaoban. Syarat kalam anu opat lafaz murokab mufid wado kaoban. Inti paling santai. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin halaman 1 ya, Intifaul Insan. Sayyid Muhammad bin Ahmad dalam kitab Dalailul Khair mengatakan sudah jelas dalil-dalil yang menunjukkan bahwasannya manusia bisa ngalap berkah, ngalap doa, manfaat dari orang lain. Gitu. Baik bentuk sholat ataupun saum, hajian, sodako, qiraatul Quran dan yang lainnya dari bentuk kebaikan, kita bisa ngalap manfaat tina pada melan orang lain, baik sholat, baca yasin, bisa. Berbeda khilafan, berbeda dengan Mu'tazilah. Gitu. Jadi pendapat ahli sunnah wal jamaah, kita bisa ngalap manfaat dari pekerjaan orang lain, baik bentuk sholat, baca Quran, baca yasin, ya, kemudian baca doa, nanti sodako dan yang lainnya dari bentuk kebaikan. Berbeda dengan orang-orang Mu'tazilah. Orang-orang Mu'tazilah mereka punya keyakinan bahwa kita tidak bisa ngalap manfaat dari pekerjaan orang lain. Gitu. Jadi kita membacakan yasin buat karun orang tua kita yang sudah meninggal itu tidak bisa menurut pendapat Mu'tazilah, bahkan diharamkan hukumnya.
Berbeda dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Kita bisa mendoakan orang lain, mendoakan mayit yang sudah meninggal, yang sudah di alam kubur. Kita berdoa, membacakan Yasin malam Jumat. Itu sampai bahkan mayit ngalap manfaat karena doa anak orang sadayana anu masih di alam dunia ketika membacakan Al-Quran, membacakan sholawat. Tak pendapat Mu'tazilah, mereka tidak mengakui adanya ngalap manfaat, tidak mengakui adanya tahlilan. Percaya orang-orang Mu'tazilah. Mereka membuat dalil dengan dalil wa al-laisa lil insani illa ma sa'a. Tidak Al-Quran dari Nabi Mu'tazilah disami, cuma salah mengartikan Al-Quran. Gitu. Sama wa al-laisa lil insani illa ma sa'a, surah An-Najm 39. Gitu. Jadi orang-orang Mu'tazilah lagi menggunakan Al-Quran dari Nabi, cuman salah mengartikan Al-Quran. Gitu. Wa dalilul wusuli, sekarang kita akan menjelaskan dalil sampainya doa-doa kita terhadap mayit, ahli barzah, ahli penghuni kuburan, nenek moyang kita yang sudah meninggalkan kita. Nah, di sini kita akan bacakan dalil pendapat Imam Asy-Syafi'i, madhab Imam Syafi'i. Wa dalilul wusuli, sarang ari dalil nadugi fi mazhabina eta tetep dina mazhab urang sadayana. Wa dalilul wusuli, sarang ari dalil nadugi tepi sampai fi mazhabina eta tetep dina mazhab urang sadayana. Itu dalil sampainya doa-doa kita Yasin, surah Kahfi terhadap ahli kubur kita berdasarkan mazhab Imam Syafi'i. Al-awalu, yang pertama, qala parantos nyarios saha an-Nawawi, Imam Nawawi ahli hadis. Ada Syekh Nawawi, ada Imam Nawawi. Syekh Nawawi ma'al Bantan, orang Banten. Kami Imam Nawawi ma'al hadis. Dan habisakan kitab Al-Azkar Nawawiyah, itu Imam Nawawi. Saha an-Nawawi, Imam Nawawi. Imam Nawawi berkata, dina naon berkatana fi syarhi muslimin, dina syarahna kitab Muslim. Fi syarhi muslimin, dina syarahna kitab Muslim. Imam An-Nawawi dalam syarah kitab Muslim, Sohipah halaman Sohipah teh ya. Kemana Ipah? Sohipah 9, Sohipah 89 juz 1. Jadi karisa Sohipah di halaman ya. Sohipah 89 juz 1. Imam Nawawi dalam syarah Muslim halaman 89 juz 1 mengatakan, man aroda birra walidayhi falyatasaddaq anhuma fa inna shadaqata tasilu lil mayyiti wa yantafi'u biha bila khilafin bainal muslimina wa hadza huwa shawab. Man ari sahabai jalmi, man ari sahabai jalmi aroda eta ngamaksud itu man suruh kata man ari sahabai jalmi aroda eta ngamaksud itu man ngamaksud kana naon birra walidayhi kana midamel kasayaan, birra walidayhi kana midamel kasayaan ka orang tua. Nah itu man kana midamel kasayaan ka orang tua. Nah itu man kana midamel kasayaan ka orang tua. Nah itu man. Barang siapa yang bermaksud berbuat baik terhadap orang tuanya, kemudian orang tuanya semaut gitu. Kita teh punya orang tua, pas dulu teh kita teh durhaka ke orang tua teh. Wah,
membuat nangis orang tua, membuat capek orang tua, kemudian meninggal orang tua. Nah, kita mau berbuat baik kepada orang tua, sedangkan orang tua nangis maut, kumaha cara nanti? Fal yatasoddaq, maka kedah midamel sodakoh itu man. Fal yatasoddaq, maka kedah midamel sodakoh itu man. Anhuma gaganti itu walidai. Anhuma gegentos kedua orang tua. Gitu. Anhuma gegentos itu walidai. Lamun orang ngamaksud berbuat baik kanu jantan orang tua kasahawai berbuat baik, tapi orang tua kita sudah meninggal, maka sodakoh ka batur gaganti orang tua. Ya Allah, eta tangi bi abdi bade sodakoh tuangan ieu gegentos orang tua abdi sodakoh itu. Abdi ngawakkeun orang tua abdi eta teh naon? Dugi. Itu. Mana jikalau Rio punya orang tua mama semau, ya. Rio teh mau berbuat baik ke orang tua teh. Hegos maut orang tua teh. Sedekah Rio teh. Sedekah ka Wisnu. Mang Wisnu abdi bade sedekah ieu mobil kegentos orang tua abdi ieu sedekah teh. Atas kami orang tua abdi. Dugi eta pahala teh ka orang tua. Kumaha fa inna sodakota karena sayatosna sodakoh tasilu eta bakal sampai itu sodakoh. Fa inna sodakota karena sayatosna sodakoh tasilu eta bakal sampai itu sodakoh ilal mayyiti kamayit hanifah, bakal sampai kita berbuat sedekah menggantikan orang tua kita yang sudah meninggal itu sampai ke orang tua, sampai ke ahli barzah, sampai ke orang tua kita yang sudah meninggal. Wayan tapimu sarang ngalap manfaat itu mayit ya karun kita. Wayan tapimu sarang ngalap manfaat itu mayit biha kana itu sodakoh. Bagaimana dulu tadi saya logatnya. Wayan tafi'u sareng ngalap manfaat itu sedekah itu mayit biha kana itu sedekah. Si mayit bakal ngalap manfaat kana eta sedekah urang. Kata sajis bila khilafin sarta tidak ada perbedaan pendapat, sepakat. Bila khilafin sarta teu aya perbedaan pendapat itu bainal muslimina di antara orang muslim. Bainal muslimina di antara orang muslim. Bila khilafin sarta henteu aya perbedaan pendapat bainal muslimina di antara orang muslim wa haza sareng ari ieu kaul wa haza sareng ari ieu keterangan huwa wungkul itu haza as-shawabu eta anu leres bener as-shawabu eta anu leres. Terus aya dinya logat nama huwa wungkul itu haza as-shawabu eta anu leres. Ya maksudna aja nih kata bahasa Sunda barang siapa kata Imam Nawawi dalam syarah Muslim Shahifah 89 halaman 89 juz 1 eta mengatakan barang siapa yang ingin berbuat baik kepada orang tuanya yang mana orang tuanya sudah meninggal, itu orang tua yang berbuat baik ke orang tua tidak kapungkur berbuat jahat ke orang tua, nyapekeun ke orang tua, membuat nangis akibat kelakuan orang teh. Tapi tos lantunkeun orang yang berbuat baik, fal yatasoddaq anhuma. Sedekah itu ganti orang tua. Punya tatangi
Bi abdi bade sodako ieu tuangeun gegentos orang tua abdi. Dugi moal fa inna sodakota tasilu lil maiti, karena sungguhnya sodakoh kita ini bakal dugi ka mayit. Dugi sodakoh. Terpercaya mau telah cobaan. Jis percaya teu? Coba Adis mau telah. Kayak Wisnu didoakeun, bakal karaos nikmatna doa ti Wisnu. Tah kitu maksudna ngalapan pasti pada bulan batur teh. Ajis teh maot innalillahi. Ku Wisnu ngaos Yasin. Yasin. Tah ya kata Ajis anu meninggal yang sudah di alam kubur bakal merasakan nikmatna doa ti Wisnu. Kitu nya. Tah kitu teh wayan tapi ubiha. Ajis bakal ngalapan manfaat karena doana Wisnu karena sodako eta. Bila khilafin tanpa ada perbedaan pendapat, sepakat ulama bainal muslimin di kalangan orang muslim. Sudah sepakat. Jadi para ulama sudah sepakat bahwa ketika kita berbuat baik kepada orang tua yang sudah meninggal dengan sedekah, Yasin, bentuk makanan, non wae, tak ahli barzakh akan mengalami manfaat karena pada bulan kurang. Wa hadza huwa shawab, ieu pendapatnya anu leres. Baca man arada birra walidayhi falyatasaddaq anhuma fa inna shadaqata tasilu lil mayyiti wa yantafi'u biha bila khilafin wa hadza huwas shawab. Jadi asan yang kedua, qala nyarios, qala parantos nyarios Imam Nawawi ya, aidon kalawan deui. Di Imam Nawawi berkata lagi fi syarhi muslimin, dina syarah muslim, dalam syarah kitab muslim. Fi syarhi muslimin, dina syarah kitab muslim. Kan al dalil ya hujah Al-Qur'an tertinggi, kemudian hadis Imam Bukhari, kemudian hadis Imam Muslim gitu. Jadi Imam Nawawi berkata deui dalam syarah kitab Muslim Shahifah halaman 90 al-awwal juz 1. Tadi mah halaman 89-nya. Sekarang mah halaman 90 sama juz awal dalam kitab syarah Muslim. Bukawi mana? Kumaha wa amma qiraatul Qur'ani, sareng adapun ari maca kana Qur'an, sareng adapun ari maca kana Qur'an, kita kan maca Yasin yang malam Jumat, maca Yasin Selasa. Pal masyhur mangka eta ari anu dimasyhurkeun, fal masyhur mangka eta anu dimasyhurkeun, fal masyhur mangka eta ari anu dimasyhurkeun, mangka eta ari anu dimasyhurkeun min mazhabi Syafi'i, tina mazhab Imam Syafi'i, min mazhabi Syafi'i, tina mazhab Imam Syafi'i. La yasilu eta henteu sampai, la yasilu eta henteu nepi naon sawabuha ganjaranana itu qiraatul Qur'an. La yasilu eta henteu sampai, la yasilu eta henteu dugi, la yasilu eta henteu nepi naon sawabuha ganjaran itu qiraatul Qur'an kasaha ilal mayyiti ka mayit. Can angeus gitu. Lakin qala bakal naon? Bakal hukum yang pertama bakal terputus, bakal erek hukum yang kedua karena dapat lakin qala tatapina nyarios, tapi lakin qala tatapina nyarios saha al-Bujairimi, Imam al-Bujairimi fi kitabihi, dina kitabna Imam al-Bujairimi. Saha al-Bujairimi, Imam al-Bujairimi fi kitabihi, dina kitabna al-Bujairimi, Shahifah halaman 122 juz 3.
Karos qauluhu ari cariosan Imam Nawawi ataupun Imam Syafi'i ya. Qauluhu ari cariosan Imam Nawawi nya. Qauluhu ari cariosan Imam Nawawi anu tadi la yasilu kana lafaz la yasilu dhaifun eta anu lemah gitu. Cariosan ti mazhab Imam Syafi'i anu nyebut doa maca anu nyebut bacaan Quran teu dugi lemah kaul eta teh dhaifun eta anu lemah. Wa qala sareng parantos nyarios sahabatu ashabina sebagian ti pirang-pirang sahabat urang sadayana sahabatu ashabina sebagian ti pirang-pirang sahabat urang sadayana qauluhu ari cariosan Imam Nawawi yasilu kana lapan yasilu mu'tamadun eta anu i'timad. Mu'tamadun eta kaul mu'tamad, kaul anu dijadikan pegangan, perkataan yang dijadikan pegangan. Ulangi. Dalil yang kedua sama perkataan Imam Nawawi dalam syarah kitab Muslim halaman 90 juz 1. Adapun membaca Al-Qur'an, kita kan baca Quran malam Jumatnya, Yasin setiap malam. Kaul masyhur kita membacakan Al-Qur'an dari pendapat Imam Syafi'i eta teh teu dugi pahalana teh ka mayit teh teu dugi. Kaul masyhur mah kaul masyhur bacaan kita yang dihususkan kepada ahli kubur itu sampai pahalana teh. Kaul masyhur mah lakin qala dihapus, lakin qala tetapi nak nyarios Imam Bujairimi dalam kitab Bujairimi halaman 122 qauluhu la yasilu dhaifun. Tetapi kata Imam Bujairimi dalam kitab Bujairimi halaman 122 perkataan bacaan urang ka ahli kubur teu dugi ganjar teh eta teh lemah kaul eta teh. Kata perkataan bacaan urang teu dugi pahalana ka ahli kubur teh eta teh lemah kaul eta teh, keterangan teh lemah. Mana teu leres wa qala ba'du ashabina qaulu yasilu mu'tamad. Sebagian ashab perkataan dugina pahala urang ka ahli kubur teh eta kaul mu'tamad, eta kaul yang benar, eta kaul anu dijadikan pegangan. Jadi itu nama bacaan kita terhadap ahli kubur sampai